driver ya. Gaya mas kulan? Ini gyapon lang na ako kita ko training do kasi. Aw. Jangan beli bir. Next ko dito. Ako di ko mukaw ng kuwang anang gatos Oh, pareho chip cook na ako. Pwede ba yan mo na? Oo. Gagmay lang. Chicken na, chicken na. Chicken nga, manok chicken. Quail chicken. Quail chicken na, quail chicken. Oh. Quail meat. Ha? Ha? Chicken cube. Rex, Rex. Hey, over.